Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas kuv rov qab los ntsib nej dua lawm thiab. Kuv yuav rov qab los muab kev xwm txheej coj los mus tham rau peb tau mloog ua kev lom zem. Nyob rau hauv peb zos hauv no, muaj ib tug niam pog laus Hmoob Yaj hauv no nws xiam hauv no, ces kuj yog cov kwv tij nyob rau sab puag khoom nrad, thaj cauj nrad tuaj pom tuag hauv no. Ces lawv kuj tau muab ib zaj xwm txheej hais txog nkauj dab los tham nraug neej. Yog li no lawv kuj piav hais txog cov uas tswv ntawm no cov npe tib si thiab hais txog cov npe zos tib si. Tab sis kuv tsis tau kev tso cai los rau ntawm lawv ces tej zaum thov zam lub txim pub thiab ib tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus. Tej zaum kuv yuav tsis muab lawv cov npe los yog hais tias lawv cov zos coj los mus tham rau peb tau mloog. Kuv tsuas yog tham raws zaj xwm txheej uas tau tshwm sim xwb. Zaj xwm txheej no nyuam qhuav tshwm sim los tau ob xyoos peb xyoos no xwb, thaum 2017 18 ntawd xwb na. Zaj xwm txheej no yog muaj ib tug hluas nyob ze rau ntawm sab thaj cauj mus rau puag khoom ntawd. Ces tus hluas no nws mus niaj hnub mus kawm ntawv, nws kuj tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv lawv lub zos hauv, nkauj neej nyob hauv lawv lub zos hauv. Nkawd yeej ua nkauj ua nraug sib tham los lawm ntev lawm thiab. Ces nws niaj hnub tuaj mus kawm ntawv nyob rau sab tom xa vam tom no. Ces nws kuj tuaj tuaj yeej tsis muaj dab tsi tshwm sim tab sis tuaj tuaj tau ib ntus ces kuj muaj ib tug hluas nkauj zaj txawm cia li tuaj mus tos nws kev tham nws nrog nws ua ke. Tuaj mus nyob tom kev tos nws, nws tuaj mus kawm ntawv ces ob tug nws tuaj mus ntsib ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais tias, Tus nus, koj tuaj mus dab tsi os? Ces tus hluas nraug ntawd txawm hais tias, Kuv tuaj mus kawm ntawv xwb. Ces tus hluas nkauj hais tias, Koj puas kam kuv nrog koj ua ke ib nyuag ntu kev? Ces tus hluas nkauj no los nws kuj yog ib tug neeg zoo nkauj xoom khua lawm thiab, tib tug loj siab ntshua, plhu soob xais zoo nkauj rhib. Ho tus hluas no los nws kuj yog ib tug neeg zoo nraug xoom xuv thiab. Ces tus hluas nraug hais tias, Koj nrog kuv ua ke ib nyuag ncua los tau kawg. Ces nkawd sib tham sib tham mus yuav txog hoo hias, tus hluas nraug mus kawm ntawv lawm, tus hluas nkauj kuj rov qab los lawm thiab. Thaum nws phav ntawv nws rov qab los nrog niam nrog txiv ua liaj ua teb, nws kuj rov qab los nrog nws tus hluas nkauj nyob koom zej koom zos tham zoo li qub dua. Ces tus nkauj zaj no yeej tuaj no tos nws kev tham, ib sij nrog nws mus ib lwm kev. Thaum lub sij hawm nws tuaj mus kawm ntawv ntawd, thaum nyuam qhuav tuaj mus ntsib nws ntawd ces ob peb hnub los yog tsheej vas thiv mam li tuaj mus ib zaug tuaj ntsib nws nrog nws ua ke. Ces nkawd tham tham, tham ntev mus ntev tuaj lauj, ces tus hluas nkauj no, tus hluas nkauj zaj no nws kuj tuaj ib ob hnub tuaj ib lwm, ib ob hnub tuaj ib lwm lawm thiab. Ces tuaj nrog nws taug kev mus yuav txog hoo hias rov qab los lawm, nws mus kawm ntawv lawm. Pheej ua li ntawd, ces nkawd tham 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 li ntawd ib ntus lauj, ces kuj yog sib cia siab lawm thiab. Ces tus hluas nkauj no nws kuj tuaj heev heev lawm, tuaj nrog tus hluas nraug no ua ke lawm. Ces thaum nkawd sib paub sib swm lawm ces kuj yog sib ntseeg siab lawm. Ces tus hluas nraug no nws tus hluas nkauj hauv zos los nws yeej los txog tsev nws yeej niaj hmo mus tham thiab, ua liaj ua teb ua ke thiab. Ces yeej sib swm ua nkauj koom zej nrog koom zos lawm, sib sib swm lawm thiab yeej sib sib hlub lawm. Ces tus hluas nkauj no nws thiaj li txog rau lub npoo tsib hlis ntawd, ces tus hluas nraug no nws thiaj yaum nws tus hluas nkauj koom zej nrog koom zos ntawd nkawd mus saib npus. Ces tus nkauj zaj no nws kuj tuaj nyob rau tom kev tos nkawd, nrog nkawd mus ua si thiab. Ces nkawd caij lub tsheb tuaj mus txog rau tom kev ces tus hluas nkauj zaj no nws kuj tuaj nyob rau tom kev lav nkawd lub tsheb thiab. Tab sis nkawd, tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj zaj no nkawd sib tham ntev ntev li ntawd los tus hluas nkauj zaj no nws yeej tsis tau qhia nws qhov chaw nyob rau nws, rau tus hluas nraug no. Nws tsuas yog hais tias nws nyob nram Poj Khoom tuaj nkaus nkaus xwb. Ces yeej tsis tau qhia nws lub npe thiab lub zos rau tus hluas nraug no kiag li. Ces lawv thiaj mus npus ua ke los mus txog nce tuaj nyob tom kev lav nkawd lub tsheb. Ces nce rau saum nkawd lub tsheb ces mus txog saud nkawd ib hluas nkauj hluas nraug kuj nyob saud thiab. Ces tus nkauj zaj no nws mus nce mus txog saud ces nws hais tias, Neb tuaj mus dab tsi thiab? Tus hluas nraug kuj hais tias, Wb tuaj mus ua si saib npus thiab. Es koj tuaj mus thiab los? Tus nkauj zaj no nws kuj hais tias, Kuv tuaj mus thiab. Peb kuj tuaj mus ob peb leeg thiab tiam sis lawv ua ntej lawm, es kuv tseem nyob no tos koj. Ces nws tus hluas nkauj uas nrog nws mus ntawd txawm hais tias, Es tus no koj paub thiab los, yog koj tus hluas nkauj los? Ces tus hluas nraug kuj teb rau tus hluas nkauj hais tias, Tus no kuv yeej paub kawg tab sis wb tsuas sib paub raws yam kev yam ncua xwb, kuv yeej tsis tau pom nws tsev thiab kuv yeej tsis tau mus nrog nws tham li, tsuas yog wb sib ntsib yam kev yam ncua es nws nrog kuv ua ke ib nyuag ntu ib nyuag ntu kev xwb. Ces lawv txawm ua ke mus saib npus tib lub tsheb rov qab los, los yeej los tib lub tsheb los txog rau ntawm thaj cauj kev ncaim pem Paj Khoom ntawd. Ces lawv txawm cia li los nqis tsheb ntawd, tus hluas nkauj thiab hluas nraug ntawd mas nws yeej nyob ib cheeb tsam ze ze rau ntawm thaj cauj ntawd xwb thiab, ces nkawd los nqis tsheb rau ntawm kev ncaim ntawd. Ces tus nkauj zaj no nws txawm tuav kiag tus hluas nraug no sab tes hais tias kom tus hluas nraug no nrog tus hluas nkauj ntawd mus. Ces tus nkauj neej no nws kuj mob siab thiab hais tias ua cas nyuam qhuav pom tus hluas nkauj ntawd thawj thawj zaug nrog tus hluas nraug xwb es tus hluas nkauj ntawd txawm siv muab tus hluas nraug tuav tes yuav coj tus hluas nraug mus. Ces nws khawm nkaus tus hluas nraug duav, nws tsis pub tus hluas nraug nrog tus hluas nkauj ntawd, hluas nkauj zaj ntawd mus. Tus hluas nkauj zaj ntawd mas nws yeej hnav tib daim tiab ntaub txaij, yeej tib tug zoo nkauj xoom khua thiab, tus nkauj neej no los yeej zoo nkauj xoom xuv thiab. Ces nkawd sib chua sib chua ces cov neeg nyob saum tsheb saud yeej coob coob tas zog ces lawv thiaj li hais tias, Nej txhob ua li neb, ua li neb tsis txaj muag rau peb, coob coob txaj muag, txhob ua li neb txaj txaj muag. Ces tus nkauj zaj nws chua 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 chua, nkawd sib chua sib chua tus hluas nraug tej ris tsho kuj ntuag tag thiab. Ces tus nkauj zaj nws saib neeg coob heev thiab nws yuav rub tsis yeej, ces nws ua tau ib siab nws kuj hais tias puas chawj thiab, ces nws kuj rov qab nce tsheb mus lawm. Ces tus hluas nkauj thiab hluas nraug ntawd nws kuj nqis tsheb ntawd rov qab los tsev lawm. Ces tus hluas nkauj nws kuj xav hais tias yog tus hluas nraug ntawd tham tus hluas nkauj ntawd ntev mus ces ntshe nws yuav tsis tau lawm thiab. Ces nws thiaj li txiav txim siab mus thawj tus hluas nraug ntawd. Ces nws mus thawj tus hluas nraug ntawd ces nkawd sib yuav lawm lauj. Ces tus hluas nkauj zaj no nws saib nws tuaj rov qab tuaj mus tham tus hluas nraug no. Ces zaum no ces nws tsis pub rau nws tus poj niam pom lawm. Ces nws tsuas yog tuaj mus tham tus hluas nraug no lawm xwb. Ces zaum no ces nws hais tias, Kuv tsis tau koj lawm, es koj yuav poj niam lawm yuav ua li cas? Ces tus hluas nraug hais tias, Kuv yuav poj niam lawm ces koj kav tsij mus nrhiav ib tug rau koj. Tab sis nkawd yeej ua nkauj ua nraug zoo tas zog lawm ces yeej sib tseg tsis tau lawm. Ces tus hluas nkauj zaj no los kuj nrhiav kev tshuav tuaj mus ntsib nws xwb thiab tuaj mus nrog nws tham thiab. Ces tus hluas nkauj zaj no nws saib ua tsis tau tes li cas lawm lauj, nws muaj poj niam lawm thiab ces ua tsis tau li cas lawm. Ces tsaus ntuj nkawd pw Txog ib tag hmo ces cov neeg pw ntsiag tas ntawd mus rau ib tag hmo ntawd ces tus nkauj zaj no mam li los mus nrog nkawd pw. Ces ua tus nab loj loj los pw rau nruab nrab. Ua tus nab loj loj los pw rau nruab nrab ces cev tes los xuas, ua cas tib tug ntxhib khuav ho luaj nkaus cav cos. Ces Kab Looj Teeb saib ua cas tib pawg nab txaij liab txaij ntsuab luaj nkaus cav cos nyob rau nruab nrab ua tib pawg. Ces qw tawv tawv ces xaub hluav rau qab txag kuj pawv lawm thiab. Ces xaub hluav qab txag mus kab yos kuj tsis pom lawm thiab. Ces pheej ua li ntawd lauj, ua ua ces tus nyab kuj tham rau niam thiab txiv hais tias yog ua li cas tsaus ntuj zus cov neeg pw ntsiag tas ntawd xwb ces yeej cev tes los xuas tus txiv ces yeej tsuas yog los xuas tau tus nab ntawd xwb. Ces zaum no ces niam thiab txiv nws thiaj li los noog tus tub hais tias yog ua li cas tiag. Ces tus tub los nws kuj tsis kam qhia rau leej niam thiab leej txiv thiab qhia rau poj niam. Ces pheej ua li ntawd, ces tus tub mas tsuas yog ib hnub daj zuj zus thiab yuag zuj zus lawm xwb. Ces ua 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 ces pheej muab tus tub nug nug mus nug los ces tus tub mam li ua tsis tau tes li cas ces thiaj qhia rau niam thiab txiv hais tias thaum nws tsis tau yuav poj niam ces nws mus kawm ntawv ces yeej muaj ib tug hluas nkauj hais tias nyob nram Pauj Khoom nrad tuaj. Ces pheej tuaj nyob tom kev tos nws, nrog nws mus ib nyuag ncua ib nyuag ncua kev. Ces thaum lub sij hawm uas nws yuav nws poj niam ntawd ces lawv mus npus ua ke los. Ces los txog ntawd ces kuj yog sib chua sib chua ces tus hluas nkauj ntawd nws chua tsis tau ces tus hluas nkauj ntawd kuj mus lawm. Tab sis tus hluas nkauj ntawd mas yeej niaj hnub niaj hmo tuaj nrog tus hluas nraug ntawd tham. Lub sij hawm uas nws tus poj niam tsis nrog nws ua ke lawm. Tab sis tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lawm. Ces tus nkauj zaj no mas nws hais tias nws nyob rau nram Pauj Khoom nrad xwb no ces lawv thiaj li ua neeb saib thiab pais saib cov uas txawj txawj saib ntawd mus rau cov hauj sam ntawd. Ces lawv saib lauj, ces lawv hais tias mus tham tau nkauj zaj lawm. Mas tus nkauj zaj no mas nws nyob rau nram Pauj Khoom nrad no ces lawv thiaj li mus nrhiav txiv neeb thiab cov uas ua khawv koob txawj txawj khawv koob ntawd, mus rau cov txiv neeb uas ua neeb siab siab ntawd tuaj ua neeb quas tag kem tag. Ces tus hluas nkauj zaj no tuaj nrhiav tsis tau lawm lauj, tuaj nrhiav tsis tau tus hluas nraug no lawm. Ces tus nkauj zaj no, tus hluas nraug no nws thiaj li rov qab tshiab zuj zus tuaj. Ces tus hluas nkauj no nws ua ib siab lawm ces nws ho mus tham tau ib tug nyob tsis deb tsis ze ntawm sab thab cauj ntawd xwb thiab. Ces zaum no ces nws paub hais tias nws tham tau thawj tug tso nws tseg lawm, ces zaum no nws mus rov qab mus tham tus ntawd, ces nws yuav tsis qhia rau lawm. Ces nkawd ua nkauj ua nraug los ntev ntev ces tus hluas nraug uas nws rov qab mus tham no los tus no los yeej tsis muaj hluas nkauj lawm thiab. Ces tus no ces nws kuj nyiam tus hluas nkauj no heev lawm thiab lauj, ces nkawd sib tham sib tham sib tham twb yog tau li ib tog xyoo ntawd lawm thiab. Ces tus hluas nkauj no nkawd yeej sib hlub thiab sib swm ua ke, mus ub mus no los yeej cuag niam txiv lawm thiab, tab sis tsuas yog tsis pub cov laus pom nkaus nkaus xwb. Ces tus hluas nraug no mus qhov twg ces nws mam tuaj tos kev nrog mus xwb, mus qhov twg ces mam tuaj tos kev nrog mus xwb ces ua ua ke ntawd ib ntus lauj, ces nws saib tus hluas nraug los yeej tso tsis tau nws tseg lawm, ho nws los yeej tso tsis tau lawm thiab. Ces nws thiaj li hais tias, Koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam yuav kuv ces koj yuav kuv. Tus hluas nkauj hais li ntawd rau tus hluas nraug. Ces tus hluas nraug hais tias, Kuv yeej kam kawg, Wb ua nkauj ua nraug los ntev li no lawm, kuv yeej nyiam koj heev, kuv yeej yuav koj xwb, tab sis koj tsuas yog hais tias koj nyob nram phaj khoom xwb, kuv twb tsis tau pom nej lub zos los yog nej lub tsev. Es ib me tsam kuv yuav koj es koj niam thiab koj txiv lawv tsis kam. Ces tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces yog koj nyiam thiab hlub kuv tiag tiag ces wb kuj mus saib peb tso. Ces tus hluas nraug kuj nrog tus hluas nkauj mus rau nram phaj khoom nrad. Ces mus txog nrad ces twb yog tav su dua lawm, ces mus txog rau sab phaj khoom nrad. Ces mus ua cas ho tsis yog mus rau ntawm phaj khoom xwb, ho dhau phaj khoom rau puag nrad lawm thiab. Dhau phaj khoom ntawd nrad ces ho tsis taug kev tsheb loj lawm, ces cia li ncaim rau txog niag kev cov neeg mus ua liaj ua teb lawm xwb thiab. Ces tus hluas nkauj no thiaj pha tus hluas nraug mus rau nrad, ces tus hluas nraug thiaj nug tus hluas nkauj hais tias, Ua cas koj twb tias nej zos nyob rau ntawm phaj khoom ntawm no xwb, ua cas wb ho mus dhau puag nram no lawm? Tus hluas nkauj hais tias, Peb lub zos nyob nrad tsis yog nyob no, kuv lam dag koj xwb. Ces tus hluas nkauj zaj no mas nws tsuas yog tshuav nkawd ib niam tub poj ntsuam lawm xwb, ces nws yuav yuav tus txiv no coj mus ua txiv ces yuav mus nrog nkawd nyob. Ces nkawd thiaj li mus, ces mus ntsib rau cov neeg uas nyob rau ib cheeb tsam ze phaj khoom ntawd mus liaj mus teb los. Cov neeg tab tom los teb los zom zaws, thaj tsam li ntawm 4 moos 5 moos ntawd. Ces nkawd thiaj li mus ntsib cov neeg ntawd nyob rau nram kev uas cov neeg los teb los zom zaws ntawd. Ces cov neeg thiaj nug hais tias, Neb tuaj mus dab tsi? Ces tus ntxhais ntawd nws thiaj teb rau lawv hais tias nkawd tuaj mus rau nram teb xwb. Ces cov neeg ntawd los kuj tsis tau pom dua nkawd li thiab, ces kuj muab nkawd ntsia ntsia tag xwb thiab, ces lawv kuj los dhau lawm. Ces nkawd kuj mus rau nrad, ces tus hluas nraug thiaj li nug tus hluas nkauj no hais tias, Ua cas koj twb hais tias wb mus nram teb xwb no ne, ua cas koj ho coj kuv tuaj puag nram no? Kuv lam dag lawv xwb, peb zos nyob puag nrad lawm hos. Ces tus hluas nraug thiaj li lam nrog tus hluas nkauj mus mus mus, ua cas mus txog puag nram kwj ha, muaj ib lub pas dej nrad saus ua lub qhov dej rau puag hauv ub lawm, tib lub qhov dub nciab rau puag hauv ub lawm. Ces nws thiaj li nug tus hluas nkauj hais tias, Ua cas koj ho coj kuv tuaj rau qhov no? Ces tus hluas nkauj thiaj taw tes rau tus hluas nraug hais tias, Peb lub tsev ces nyob hauv, taw tes rau hauv lub qhov dej hauv. Ces nws thiaj li hais tias, Ua cas koj coj kuv tuaj li no? Koj tsis yog neeg lawm, yog dab xwb pob. Tus hluas nkauj thiaj li hais rau tus hluas nraug ntawd hais tias, Thov txim, kuv yeej nyiam thiab hlub koj tiag tiag, tab sis kuv niam wb tsuas yog ib niam tub poj ntsuam xwb, ces yeej tsis muaj txiv lawm. Kuv los yeej yog poj ntsuam, kuv niam wb ob leeg yeej puav leej yog poj ntsuam tag nrho. Ces kuv thiaj li tuaj yuav koj los nrog kuv niam wb nyob hauv no ntag, kuv yog ntxhais Nkauj Zaj na. Ces zaum no ces tus hluas nraug saib ua tsis tau tes li cas lawm lauj, yuav los rov qab los tsev los deb lawm thiab los tsis laib lawm, ces tus hluas nraug hais tias, Tej zaum ntshe kuv yuav tsis pais, tso kuv yuav rov qab mus tsev na. Ces tus ntxhais Nkauj Zaj hais tias, Koj txhob ntshai, txawm koj tsis kam yuav kuv los kuv yeej tsis yuav koj thiab, tab sis wb tuaj txog no lawm ces wb mus saib peb tsev tso. Yog kuv yuav yuav koj los wb mus hais koj niam thiab koj txiv lawv kam los yog koj kam kuv thiaj li mam yuav koj thiab. Tab sis wb twb txog no lawm ces wb mus saib peb tsev tso es kuv mam li rov qab coj koj los. Ces tus hluas nraug ntawd tsis kam lauj, zaum no tsis yog tham tau neeg ho tham tau dab lawm xwb, ces tus hluas nraug ntawd peem qhi rov qab los, tus hluas nkauj ntawd txawm cia li muab tus hluas nraug ntawd rub rhe rau xub ntiag ces cuam ya rau pas dej hauv lauj. Ces cia li ploj hauv lawm. Ces nws niam thiab nws txiv, tus hluas tub no nws niam thiab nws txiv kuj nrhiav nrhiav tau ib hnub ib hmo ntawd, ua cas tsis pom tus tub lawm. Ces thiaj li tso xov rau cov neeg uas nyob ib cheeb tsam ze ntawd seb puas pom tawm qhov twg. Ces cov neeg uas cov poj niam me nyuam uas los liaj los teb los es ntsib tus tub no thiab tus nkauj zaj no nkawd mus rau nram lub hav dej, lub qhov dej nrad lawm. Ces lawv thiaj li mam li piav hais tias ntsib ob tug hluas nkauj hluas nraug tuaj mus dhau puag nrad thaum yuav tsaus ntuj es lawv los liaj los teb los zom zaws ntawd. Ces niam thiab txiv thiaj li xoom xaim lauj, muaj qhov ntshai lawm lauj. Ces thiaj li mus saib yaig, mus saib txog qhov twg los lawv pheej hais tias tus tub no ces yog nkauj zaj coj mus yuav ua txiv lawm. Mus saib txog qhov twg los luag pheej tias tus nkauj zaj no coj mus ua txiv lawm xwb. Ces niam thiab txiv ces quaj quaj nrhiav nrhiav qhov twg los ho tsis pom li lawm ces tus nkauj zaj no twb coj tus tub no mus puv ib tsug 13 hnub ces hnub puv tsug kiag ntawd tsaus ntuj ces nkawd ib niam txiv nkawd pw yuav kaj ntug qaib qua thawj tsig ntawd, ua li cas pom kiag tus tub, tus niam ua npau suav pom kiag tus tub los kiag ntawm qhov rooj, los khob kiag qhov rooj kom niam sawv los qhib qhov rooj. Ces niam sawv tsees los qhib kiag qhov rooj ua cas tus tub tseem yog tib tug tub li qub zoo nraug ntxiag li qub. Ces niam thiaj li hais tias, Me tub, koj mus qhov twg lawm ua cas koj txiv wb nrhiav tsis tau koj li? Ces tus tub ntawd thiaj li hais rau niam hais tias, Kuv pais. Tus tub ntawd thiaj li los hais rau niam hais tias, Kuv niam thiab txiv, koj hais rau txiv es tej zaum ntshe kuv mus yuav poj niam lawm, es kuv niam neb thiab kuv txiv neb los txhob txhawj txhawj kuv, es twb yog neb quaj quaj neb txhawj txhawj kuv es kuv thiaj li rov qab los qhia rau neb xwb, es kuv mus yuav nyab lawm os, ntshe kuv tsis los lawm. Ces tus niam txawm hais tias, Me tub, es koj hais li koj es nyab nyob qhov twg? Ces tus nkauj zaj tawm plaws tom tus tub qub qab los, tib tug nyab mas zoo nkauj tsis zoo nkauj, neeg loj siab ntshua ho plhu nyias ntsais ho kab lias tom txig nkawd zoo nkauj rhib xwb lauj. Ces niam txawm cia li hais tias, Me tub, tej zaum ntshe kuv tsis kam koj mus na, koj txhob pais. Ces tus tub hais rau niam tias, Niam, kuv mus tsis mus los kuv twb mus txog tav no lawm ces tej zaum kuv mus twb yuav tau poj niam lawm ces kuv txiv neb los neb txhob quaj quaj txhob nrhiav nrhiav kuv lawm, es kuv tsuas los tham li no rau neb xwb. Ces tus nyab txawm cia li los teb ntua hais tias, Niam thiab txiv, neb txhob poob siab thiab txhob quaj txhob txhawj txhob nrhiav lawm. Hnub no kuv twb yuav neb tus tub no lawm ces neb los ua siab loj, kuv yeej yuav coj mus ua txiv xwb, es neb txhob txhawj txhawj thiab txhob nrhiav nrhiav lawm na. Twb yog neb quaj quaj neb txhawj txhawj nrhiav nrhiav es kub kub neb tus tub pob ntseg es kuv thiaj li coj nws rov qab los qhia rau neb xwb os. Ces tus niam tuav nkaus tus tub tes, Me tub na, niam yeej tsis kam koj mus kiag li. Ces tus nyab tsuav tuav nkaus tus tub tes chua ntia ces tus niam ob peb vuag ob peb vuag tsim dheev nruab nrab ntab ntub los txog qaib qua thawj tsig. Ces tus niam quaj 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 tawm plaws saum yaj no, tsa kiag leej txiv los txog ntua leej txiv hais tias, Ua li cas koj niam koj ho quaj quaj? Ces leej niam hais tias, Koj txiv, twb yog kuv ua npau suav pom wb tus tub mus yuav tau ib tug nyab, coj tus nyab rov qab los saib wb. Es tus tub thiab tus nyab los hais tias kom txhob quaj quaj thiab txhob txhawj txhawj nrhiav nrhiav lawm, es tus nyab coj tus tub mus ua txiv lawm xwb no. Ces tus txiv nws thiaj li hais rau tus niam hais tias, Ub, yog li ntawd ces ntshe tej zaum muaj tseeb lawm lauj koj niam lauj. Ces nkawd thiaj li ua ib siab lawm. Ces zaj xwm txheej no kuv kuj muab piav los mus xaus li no xwb thiab kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus los yog cov uas tshwm sim zaj xwm txheej no, Thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Txawm kuv ho muab tau piav li no lawm los kuv tsuas piav qhov kev phem kev tsis zoo nrog huab nrog cua ya xwb. Ho nej los kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom tsuas tsis muaj txiab muaj nkeeg. Kev phem kev tsis zoo peb tsuas muab tham nrog huab nrog cua ya xwb. Ho cov nyob los kom nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo. Ho ib tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus, kom peb mloog tag lawm, peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab. Ua dab tsi los kom tau dab tsi, khwv nyiaj khwv kub los kom tau, ua yam twg los kom tau yam ntawd. Thiab ib tsoom niam tsoom txiv txhua txhua leej txhua tus, yog ho nej leej twg ho muaj xwm txheej li cas no los nej ho hu xov tooj tuaj qhia rau kuv thiab, es kuv ho muab tham tham rau peb sawv daws mloog laug lub caij lub nyoog. Thiab txhua txhua leej txhua tus nej ho nrog txhawb nqa kuv, tiv tas kuv thiab es kuv thiaj li nquag muab coj los mus tham rau peb mloog. Vim rau qhov kuv nyuam qhuav los mus piav xwb, nyuam qhuav los mus hais dab neeg xwb ces tej zaum tseem muab hais tom ntej tom qab li ub li no los hais tsis tau zoo los thov nej zam lub txim pub thiab, es kuv mam li maj phaj nyaj nyas ua kom peb tau koom kev lom zem li no mus ntxiv rau yav tom ntej. Yog nej leej twg ho muaj kev xwm txheej hais txog dab neeg neej neeg li cas no los hu rau kuv tus xov tooj 030536276, 030536276. Kuv txais tos nej txhua txhua lub sij hawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus, nej ho yuav nrog txhawb nqa kuv thiab tiv tas kuv mus yav tom ntej. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na.